Naimbag ken nagasat ngal daw ti Sabado tayo amin gagayem ken kakabsat ket intayo nga ro drugruganan iti serbisyo tayo itatanga bigat babaan ti panagkankanta. Kuna nakakabsat jay Psalm 100, make a joyful noise unto the Lord all ye land. Serve the Lord with gladness, come unto his presence with singing. Sakbay tayo nga mangrugi kakabsat, intay pa dumog ti panagkararag. Nindaklan nga Diyos, amami nga da kasi di langit. Hagyaman kami mananapa amay iti misa nga espesyal nga kanito nga ingkam manandayawan ti nagan mo, babayin ti panagkankanta, ken panagalat ti nasanton nga surat mo. Dawatan mi man nga iti nasanton nga presensyayo, isumanan apa amay iti makiada kada kami, umay iti panagubaitan mi. Hagyaman kami, ta pinakawan mo, iti amin nga panagkulkurangan mi, dawatan mi nga amin nga gitoy, tinapatay ganagan ng pumesos. Amen. Kat umuna nga kantahan tayo kakabsat, leaning on the everlasting arms, ti Ilocano ko na anyan aragsak ti magunudak. SDA Hymnal 296. Anyan aragsak ti magunudak, ijay takyag natin sanggirak. Anyan agasat kental na tibiyag, nutakyag na ti pagsanggirak. Sang-sanggirak, natal na ken natal gedang. Sang-sanggirak, kakyag ni Jesus anaayat. Anayan aragsak magnatanatiyag, kakyag ni Jesus ang sanggirak. Inaldaw na niya iti danatiyag, kakyag ni Jesus ang sanggirak. Sang-sanggirak, natal na ken natal gedak. Sang-sanggirak, kakyag ni Jesus anaayat. Anayat pagbut nga ken pagdanagak, nutakyag na ti sang-sanggirak. Dakel ti tanan nuapot kaduak, takyag ni Jesus ang sanggirak. Sang-sanggirak, natal na ken natal gedak. Sang-sanggirak, kakyag ni Jesus anaayat. Kas panglukat akanta tayo kakabsat, kantaan tayo ti kunana, iti amin pagnaak ni Jesus idalan na. Iti amin na pagnaak ni Jesus idalan na. Anya pailat nga sa pulko, at dati manubot ko. Uray arya man ti dumteng, sa anak nga agbuteng. Tadamet ni Jesus ko, akamang kentalged ko. Tadamet ni Jesus ko, akamang kentalged ko. Nuti dalanek narikat, ket kapsut dumteng kaniyak. Di mana anaayat, tigat ko bataken na. Tagus met
tinapay na biyag, awan ti pagkurkurangak, nuken Jesus agyanak. Awan ti pagkurkurangak, nuken Jesus agyanak. O amangan ti ayat na, mangted kaniyak inana, nang samiten ti karina, nga inak tu jay gloria, sa jay inak tu ni kanta, nga awan ti inggana, tinabaligyan na kanta, ni Jesus sa nangina, tinabaligyan na kanta, ni Jesus sa nangina. Agparin tumeng tay garud kakabsat, tintay pa nagkararag. Agkararag tayo. Amami nga naidaklan, nagyaman kami, tanaykan kami manen, tigundaway tapnon, umay kami kay kaysa, ket idaydayaw itinagan mo. Agyaman kami apo iti ayat, ken itinagadu nga bendisyon nga ipapaay mo kada kami. Ket sapay la ko maapo ta ibaon mo itinaruway nga angheles mo nga iso ti makipag-adda kada kami itatta nga nasantuan nga aldaw mo. Ket sapay la ko tatulungan na kami tapno maisentro iti panunot ken puso mi tatanga aldaw mo. Dagitoy apo iti dawdawaten mi itinapateg anagan ni apo mi nga Jesus. Amen.
Naimbag nga Sabado yung manan kakabsat, kaya dragsakin milaunay, nga makiadal manan kanyayo, tatanga Sabado. So nga, alain yung negati Biblayo, alain yung tiskwela sa bati na yung kakabsat, pada-pada tayo nga mang buklat, mangkita, mangbusisi, kin mangadal. Digito nga sasaon ni Apo Diyos nga nagpipintas ay kakabsat. Tatagarod manen, kadwak ni brother ko itoy nga, Siya kabsat ni Brother Ajan Manyalak, kadokmet ni Shakmat kakabsat ni Sister yung Stephanie Diaz. So nga, may kayo kakabsat, kinragsakin tayo nga pada-pada ti agadal. Ngam sakbay na data, agkararag tayo pa. Ikararag ko, naimbag, naindaklan, managayat ka Diyos ming adaka sa dilangit apo, dawatan ni manen iti presensyam, kini iti tulong ti Espiritu Santo maapo, nga mang lukat ti panunot mi, mang tulong nga mangited ti panakaawat apo, kinikararag kumat, dagiti kakabsat ko nga agbuy-buyak apo, luktam ti puspuso da nga makita da apo ti kinapudno. Kin makita da ka kumaapo, kin dito nga oras, nga adalen, mi iti nasantuan nga surat. Dito iti dawat, kin kararag mi, tinaga na po mi Jesus. Amen. Amen. Okay. So, Brother Aj, adato'y tagaro din iti may kupat nga lesson. Anya, iti lesson 4. Wano iti the Bible, the authoritative source of our theology. Wano iti Biblia. Tinaautoridadan nga paggapuan iti teolohiya tayo. Wano iti panagpamati tayo iti Biblia. Aya. So, i-review tayo mga kakabsat nga dagiti Kristiyano nga na dumaduma nga denominasyon kakabsat kat amin da kabilang tayo kat i-claim tayo nga dagiti ad-adal tayo ken dagiti pamat tayo kat agapo iti Biblia mismo. Ngem sa apay kadi nga na dumaduma met ti interpretasyon, na dumaduma met ti wagas ti panagadal kakabsat iti na dumaduma nga denominasyon aya. So makita tayo no kasatno anya nga ta dagiti banbanag nga maka-impluwensya iti panakaawat tayo, pananginterpret tayo iti Bible ay kakabsat. Ito'y lesson tayo kat adda iti 5. Aya, 5 nga nandumaduma nga impluwensya nga ti impluwensya iti pananginterpretar tayo iti Biblia. Isukat iti tradisyon, iti kapadasan, kultura, panagpanpanunot, uno pa nakaawat kin iti Biblia mismo ay kakabsat. Iso nga anya nga ta kadagitoy 5 nga impluwensya iti usto nga paggapuan iti teolohiya tayo kin panagpamati tayo. Intay nga rod manen kitaan ti umuna, Brother Ash, is sukat iti tradisyon. Aya, amo tayo nga iti tradisyon kakabsat kat haanat nga amin nga tradisyon kat dakas aya. In fact, ti tradisyon kat parte iti pinagbiag tayo. Parte iti pamilya tayo, no, panakaammo tayo ti tao. Ngam Brother Aj, kasatno nga ta, nga ti tradisyon kat agbalin nga dakas nga impluwensya, iti panangimpretar tayo ti Biblia. Kin iti kasatno nga ti tradisyon kat agbalin nga dakes nga impluwensya, iti panagpamati tayo. Yan, thank you so much, Sister Steph. Iti may isang damag. Kahit po nalaunay kakabsat, anyang iti tradisyon kahit saan met nga dakes. Ngim agbanin laing nga dakes dahito, Sister Steph. No, dahil jay pagbagana dahito nga tradisyon kahit saan nga mayan nurot iti pagitan ni Apo. Anya? Kahit kung nga basahin taman, Sister Steph, dati ko na iti Mark, chapter 7, verse 1 to 13. Mangurugin ako dito, verse 7, kung na to'y. Howbeit in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. For laying aside the commandments of God, ye hold the traditions of men as the washing of pots and cup, and many others such like things ye do. So dito kakabsat, ket pinanignikan na launay nga dati tradisyon da iti. Ket saan nga may nurot iti pagitan na Apo Diyos, agsipo ta dating nga tradisyon da, ket anya, sarsarita, wino, linteg, dagiti tao, commandments of men. Dito'y palaing ka, Sister Steph, ket kunana, nga dayjay linteg, dagiti tao, ket linteg, nga gapo iti tao. Anya? Ket saan nga gapukin Apo. Ket daytoy iti may isang rason,
No ampay dati tradisyon ket saan nga husto. Agsipud ta haan met nga minor iti pagayatan ni Apo. When Brother Ajkin, adati sitwasyon ito kakabsat nga kuna nga digito disipulo ket haan da nga nagbugo ti imada sakbay danangan. Tatan adatuin digito pariseo kada eskriba nga umayen mang kondenar kanyada. Han nga gapo iti health reasons kakabsat wenno kalinisan nga kuna tayo. Ngam gapo tahanda nga sinurot dagiti tradisyon itigiti ninununo da, wano digiti panglakayan da kakabsat, gamin tradisyon, itagbugo ti ima, sakbay nga mangan. Tatan, gaputa nga inarami, digiti disipulo ni Kristo, daydi, kundi narandan isuda, ibagadan nga nagbasol isuda, nga disrespectuan dan kakabsat iti tradisyon. Tatan, makita tayo no kasatno da nga, kasla, ti tradisyon kami nga kabsat, surutem laeng nga awan ti gapuna. Aya, adati may isang sitwasyon nga nga nangeg ko, nga adati sundalo kakabsat. Nga dito nga soldado kat adati may isang poste, banbantayan na dito eh. Nga dito nga poste kat awan mat iti serbina, wano awan iti kasta kuma importansya na iji nga lugar. Ngam tatan, dinamag dito lalaki, di soldado nga apay data isuna nga nakabantay, di nga poste kat kuna na awan ko amo. Gato lang kat tradisyon, dagati ninunumi, han ko amo nga, apay datoy, tradisyon milaan. Kita nyo kakabsat, no kasatno nga agbalin nga nakabutbuteng nga ipangpangruna tayo ti tradisyon, ngam iti surat iti Biblia. Gamin ti tradisyon, haan tayo pulos amo, amin, ti rason na, no, payangar aramiden tayo, ngom ti Biblia. Amo tayo nga mismo, iti rason, no, payangar aramiden tayo, iti nakaisurat ito eh. Ay so nga kabsat, intay garudan manen iti experience, wano iti kapadasan, ngam sakbay natin siya ba, dahil di pa iti additional mo, wano mainayon mo, iti tradisyon. Yan. Pudno na si Sir Stefan niya, nagsaya dati kinunam nga dati tradisyon ket awan iti usto nga panagibatayan da iti panunot da. Anyar aramidan da lang daytoy agsipud ta dagiti ninunus da. When? Ket inaramid da. Ket ipatpatuloy da lang dayjay nga aramid iti kapanuwanan da. Ngem no dayjay nga tradisyon ket kuman nga ikan ti talmag na niya, no dayjay nga tradisyon ore man pay idi pailang nga aramidan da. Ngem no saan met kay minor iti pagayatan na Apo, no man pay kasanong ka-faithful nga aramidan dayjay awmet lang iti sarbina. Agsipud ta ti verse 7 kuna natoy, it is in vain. Awan iti sarbina iti panagaramid iti tradisyon, agsipud ta daytoy nga tradisyon ket linteg iti tao. When kakabsat, iso nga, amerisan nyo man kadi, ita inti kapilyayo, ita pamilyayo, anya dagiti tradisyon, kakabsat nga ipangpangrunayo, ngam iti sao iti Apo. Hintay garo din iti Monday lesson, iti kapadasan mo na experience, ay kakabsat. Nagpintas nga, maamuan tayo kakabsat nga iti Biblia, kaya ti panagadal ti Biblia, panamati ti Biblia, kat haan lang nga impormasyon. Haan lang nga filosofiya, haan lang nga intellectual nga advantage kakabsat, haan lang nga mabasa, kin maamang nga, uy, mayat dito nga kapanunutan. Haan lang nga kasdi kakabsat. No diket, iti napintas, iti kinakristyano tayo, kat mapadpadasan tayo, dagitoy mabasbasa tayo, iti Biblia, aya Brother Aj, iso nga, nagpintas nga adati adda kuma iti mapaneknekam dagiti basbasaem gapu ta mismo sika napadasam isuda ay kakabsat iso nga importante iti kapadasan aya iso nga no malagilgek ko iti kapilyami kakabsat iti every Sabbath school ket adati part iti Sabbath school nga dagiti brethren ket mangted iti kapadasan 1 or 2 minutes o kay di jayen talluon o pat nga brethren ket mangted iti kapadasan apay kakabsat gamin ditoy ket paneknek nga us-usto dagiti bagbaga na iti Biblia iso nga napintas nga napintas nga impluwensya ti kapadasan iti pamati tayo ngam inya kakabsat inya nga tanga panawen nga agbalin nga nadakes iti kapadasan iti panagpamati tayo. Brother Aj, anya nga ta? Ayan. Giyaman si Sir Chef iti damag mo niya. Pudno launay nga iti amin nga banag uripay iti kapadasan tayo. Numan pay kunain tayo nga
na-encounter ko na Apo Diyos ditoy, nasarak ko na Apo Diyos ditoy. Ngayon no dati kapadasam ket saan met nga may nurot manen iti pagayatan na Apo Diyos wenno iti Biblia na Apo ni Apo ket awmet laeng ti awmet laeng ti sarbina. Anya naman pay ko na intayo nga nagsimbanak iti kastoy ket na bless nak talaga nga nariknak iti pasensya ni Apo Diyos. Ngayon no saan met nga may anur ti pagayatan na Apo awmet laeng iti sarbina. Ket kuman nga basahin dati ko na iti Revelation chapter 1 verse 3. Revelation chapter 1 verse 3. Yan. Kaso iti ko na nakabasat. Blessed is he that readeth and they that hear the words of this prophecy and keep those things which are written therefore, for in the time is at hand. So kung na natin kakabsat ket Sister Steph nga nag-aasat dagiti saan laeng agbasbasa. Saan laeng agdengdengeg. No dilakit di nag-aasat matlaeng dayjay mangtungtungpal iti bilin na Apo Diyos. Tungpal ka nagaramid. Agaramid. So no tinumpal mon, kit inaramid mon, adat experience mo, adat kapadasam mon. Anya? Ngam nagsayat lao ni kakabsat nga iti panagtungpal tayo ket saan nga iti panagtungpal tayo ket nasayat lao nay nga mayan nurot iti pagayatan ni Apo. Agsipot ta uriman pa ko na nga tinumpal mo ngam sa balimat iti tinumpal mo o umot lang iti sarbina. When ay kakabsat ken ni Apo Dios mismo ket ay ayabanda tayo iti na personalan nga relasyon ken kapadasan kanya na kuna nagort iti salmo ket oh taste and see that the Lord is good. Oh taste and see ket digatikot sensual kakabsat maramanan ken makita mo no ma-experience mo iti kinaimbag ti Apo anya ngam agbalit nga nadangkes detoy kas kuna ni Brother Aj nohan nga mayan norot iti pagayatan ti Apo nga iso ti kung kuna ti Biblia kakabsat kasla adati sitwasyon nga dati gayem ko nga in kumperana iti panagsimba iti kapilya tayo nga sa Batista kinit iti maysa nga kapilya nga protestante met lang nga kapilya kabsat ket kunana nga mas marikrik na nakano iti presensya ti Espiritu Santo iti nga kapilya apay gaputa no agkantada kakabsat ket tumakder da amin kinagsalada iji habang agkangkanta da kakabsat ket mariknam iti emosyon mo ti pinagsalam ingatom taima mo no mabalin kang agsalaw no anya whereas iti kapilya tayo kano no agkanta tayo ket hanya kasjay iti kakabsat na saya at nga magamit tayo iti music kuno iti tugtog iti panang praise tayo puno panang daydayo tayo kay ni Apo Dios ngam di nga kapadasan iti gayem ko kakabsat ket nakabutbuteng ngamen in basarnan iti presensya ti Espiritu Santo iti panagkankantada di emosyon na idag kang kantasuna kakabsat haan nga hantay nga ibasar iti presensya ti Espiritu Santo iti emosyon tayo ay kakabsat. Yan. Kahit kuman nga talba nga dati illustration mo Sister Stefania, agsipod ta iti syakmet kakabsat ket sumali iti kun kunento nga literature evangelist ijay Quezon City. Binalak ko ken inkarar ko ken Apo nga Lord mabalin kadi nga circuit daytoy may isa nga iglesia ket ijenak nga aglako kun nakakabsat ket na-strike ko kakabsat iti may isa nga iglesia ket ijenak pa ilang ruangan da ket dagos met daytoy nga may isang kakabsat nga umasadig kinyak ket kinablaawan na nariknak laon nga kakabsat iti nabara nga panag welcome na kinyak nabara nga panag welcome na kinyak ket kasla makunak nga inyan nga nagsaya aten nga mariknak iti nailangitan nga kapadasan iti kablao nga iyo may kutoy inyan so nagsayat laon nga kakabsat ngem iti naamiras kong kakabsat anya masapol ngayam nga saan kong ibase iti feelings ko iti pamatik anya no dilakit di ibasik dayjay reasoning wenno di nasanton nga surat na Apo Dios ta isu iti mangted kada tayo mangipakita iti nas usto nga kalooban wen pagatan ni Apo wen kakabsat ata iti nangruna nga pangibasaran tayo no kayat tayo nga amuan iti will wenno daytoy
DJ pagayatan ni Apo Diyos kanya tayo, kat haan nga iti rikna tayo, haan nga iti guts tayo, haan nga DJ, ay, dito kat mas mariknak nga, naragragsa ka, ito nga desisyon ko, haan ka kabsat, panangibasar tayo kat ito'y Biblia mismo, nga kasla ko na mariknak nga, napintas, mariknak nga, naimas ka kanan dito, kat amok nga mangtid iti kinaragsak kanyak. Ngam kuna na ti Biblia, whether you eat or drink or do anything, do it for the glory of the Lord. Iso nga, kitaan tayo, DJ nga takanan tayo, kat mangitid dayaw kini Apo Diyos. So nga, DJ kakabsat, makita ti relasyon na yan, no kasat no tayo gamitan ti iskriptura, ti nga amon ti pagayatan ni Apo Diyos kada tayo. Anya pa ti mako ng Brother Architoy? Nagmet man nga basahin tayo dati, Sister Stephanie. Ito'y Lamentation, chapter 3, verse 40. Nati ko na, Kuna Brother? na to eh. Let us search and try our ways and turn again to the Lord. Nagsayat lao ni kakabsat nga daytoy ket may isang agserbi tapno may evaluate iti babagi tayo. No si tayo ket magmagna wenno ada tinapadasan tayo nga kuna tayo kesla usto dayto wenno saan. Nya kuna nati nasamtan nga surat i-test tayo. Let us search and try. Subukin tayo. No daytoy nga dalan ket usto wenno pagayatan ni Apo. Iso na sayat launay latta nga iti amin nga kapadasan tayo ket evaluate tayo no daytoy kadi ket pagayatan ni Apo. Wen, ikwak man nga kabsat, di subukan, nga bagbagan ni Brother Arch ito'y kat subukan tayo, DJ, nga experience tayo iti Biblia. Haan tayo nga subukan, nga mismo, DJ, nga sitwasyon. Kasta kuma, apang katimay sa nga bar, kung na tayo nga subukak man, no talaga nga makaaramid ang itinaimbag, nga banag ito'y. Haan nga, DJ, ti pa nang subuk nga kung kuna tayo. No subukan tayo, nga kitaan iti Biblia, no usto, DJ, aramiden tayo, no saan. Iso nga, kit bay sapay kakabsat, aganad tayo, digiti kapkapadasan nga, aramiden tayo ti inaldaw-aldaw, gamin ada tigijay kapkapadasan kakabsat, nga mga paasidag kanya tayo, kani Apo Diyos, kani adamat tigijay kapadasan, nga mga dayo, kanya tayo, kani Apo Diyos, so nga pilihan tayo kakabsat, noon niya digijay nga kapadasan, nga i-contribute tayo, iti pinagbiag tayo. Kanayon tayo nga piliin, ti kapadasan, nga mangiturong kanya tayo kini Apo Diyos. Pantay garod nga kabsat, iti sumarano nga topiko tayo, nalpasan iti kunatay nga tradisyon, nalpasan iti kapadasan tatan, apan tayo ti kultura kakabsat. Nagpintas ka panunutan nga na dumaduma ti kultura, iti na dumaduma nga luglugar kakabsat. Adata ti Western culture, kada Asian culture, nga mangimpluwensya iti pinagbiag tayo, nugarot i-define tayo, no, iput tayo into simple words, kakabsat iti kultura, deto'y kat wagas iti pinagbiag, iti maysa nga tao, iti maysa nga lugar. Iso nga, talagang han mo nga ma-deny, nga deto'y wagas ti pinagbiag mo, kat maka-impluensya no kasatnong ma-i-interpret iti scripture. Kakabsat, iso nga, kasatno tayo nga ta, Brother Adj, nga agbalin, nga naanad, nga manggamit iti kultura tayo, no, agad-adal tayo ti Biblia. Ayan. So, thank you so much, ana. So, pod nalaunay, Sister Steph, nga si tayo, kas may nga tao, anya, napagpaklan tayo iti kultura. Haan tayo nga may mawasan dayta. Sino man nga tao, kay talaga nga dati kultura na. Ngam, kung na nga roday to'y Biblia, kas kung na iti leksyon tayo, this is one of the reasons why the Bible surpasses any human culture and is even capable of transforming and correcting the sinful elements that we will find in every culture. So, dahito'y culture tayo ket maka-apekto mo itlaeng iti panagawa to'y tinasantan nga surat ni Apo. Nang nangruna no talagang dahito'y nga kultura ket saan tayo nga maiwas-iwasan ken hantay nga maliklikan. Nya mabalin nga maka-apekto ti panagawat tayo. Ngem kuna nga rod iti sakbay ti nga rod nga awaten iti nasamtang nga surat ni Apo, masapol nga rod nga ilisi tayo pailang. Ilaksid tayo man pailang dati kultura tayo. Tapno ti kastaket makita tayo dati ibagbagana iti nasamtang nga surat ni Apo. So dumangamin si Sister Steph kung adati makukuna tayo nga contextualization. Dagiti tao basbasaen da iti nasamtang nga surat ni Apo ngem
nakakabil iso na iti box. Aji kapanunutan da, aji kultura da. Anya, ngem, saan da nga matarusan iti, kayat na nga sa uwin iti nasanton nga surat, no, saan da met nga kitain da aji kultura iti Biblia. No, naanangay met iti kultura da, gito yung nga tattao iti. Anya, no, for example, adadalam iti Old Testaments, masapon mo nga dalan aji kultura da iti. Tapno maamwam no inya iti kat sa unti kastoy wino kasta. Yeah. When Brother Aj, nagpintas nga ada kultura ti Biblia kakabsat. Ti kultura ken ti wagas ti Biblia ket ti kinapudno, ken kinasanto. Ay kakabsat. So nga awan ti maka put down iti Biblia kakabsat. Inyaman nga kultura dayta haan nga mabalin nga nung pangruna tayo ti kultura tayo. Gamin ti kultura ti tao ket na impluwensyaan ti basol. Ngam ti kultura ti Biblia kakabsat ti wagas ti kinapudno ken kinasanto ti Biblia ket nagapo mismo ken ni Apo Dios. So hantay nga ibaga nga impluwensyaan daytoy iti basol. Anya kakabsat. Isu nga ti kultura metlaeng ket it shapes the world. Nya kakabsat. Ti kultura ket dakkel nga impluwensya ti lubong. Isu nga no kasatnong agpatpataray ti lubong tataket ada ti dakkel nga role iti kultura. Isu nga intay man kakabsat iti 1 John. Basaan man iti 1 John 2 verse 15 to 17. Kasatnong nga hantay nga ayatan ti kultura. Ken hantay nga ayatan iti lubong. Anya ti ko na ni John iti kakabsat. So nga kadi nga luktan nyo ti Biblia man, iti 1 John, kabsat? 1 John 2. 1 John 2, verse 15 to 17. Brother Aj, pakibasam ka di? Verse 15, Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eye, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. 17, And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. When kakabsat ko na mismo to ni, the world passeth away, and the lust thereof. Iti kultura, iti lubong, ket awan ton, pumanaw danton kakabsat, ngem, ngem digidjeng agar arami ti pagaytan ni Apo Diyos, ket adata forever, abideth forever kakabsat. Aya, kasat no garutatan nga nakumandan na bagaan tayo ti Biblia nga hanteng ayatan ti lubong. Nga kam, nagrigat niya, Brother Aj, nga haan tayo nga surutan ti wagas ti lubong, ngam agagyan tayo mat iti lubong. Kasat no, how can we live? Kasat no, gord nga may isopadi tayo, iti bagbagi tayo kung nagiti nga kultura. Ti makunak ita, ket kitaan tayo iti pinagbiag ni Kristo. Ngamin, isu natin ang nagkakabsat nga mabalin tayo nga agbiag nga nasantuan iti tenga iti nasepngatan kin pinagmanagbasol nga lubong aya. So, DJ Garad kakabsat, kuna na pa itoy kat the followers of Christ are to be separate from the world. Inya, in principle and in interest. So nga numan pa'y nga kultura ti kabilbilangang kakabsat, aramiden tayo ti amin nga kabaalan tayo, iti grasya kin tulong ti Espiritu Santo nga ilaksid tayo ti bagi tayo, iti kultura ti lubong. Agyan tayo iti kultura iti Biblia. Intay man garudan iti rason, iti rason mo no panagpanpanunot, iti Wednesday lesson tayo kakabsat, nagpintas ay nga hantayong agbasar iti rason ti tao. Nukot ni agpagbasaran tayo lang iti sa rason iti Biblia. Nga it simply states the Bible. Inya nga tatima ko naman iti Brother Aj, iti panagrasrason no kasat nung impluensyan iti pamati tayo. Ayan, pudno laon na yan, nga iti panagpanpanunot iti may isang nga tao. Ket dakilmat lang manen iti impluensya na. Nang nangruna no, dito nga tao ket talagang nasirib. When? Yeah? Amen. No nasiriban iti may isang nga tao, no dumakit saan na kayatan nga agpasakop ken agpababa. Ket ultimo iti panagadal na iti nasantan nga surat, imbes ko mga patpatsin iti nakasurat iti isa mamatana nga babasain na, anya patpatsin na pailaang nati
aji pang panunutan ng lalaing sunaha, kastoy siguro dito, kastoy dito. Iso, masapol matlaing nga rod nga may ilaksid manen. Iti kinalaing tayo, wala? Kinalaing nga na inlubungan. Anya? Nga, ni Apo, mitlaang mismo, kahit mga awag kada tayo, nga makisinarak tayo ken kwa ng adati reason tayo. Kasi iti kunana iti Isaiah chapter 1, tama yun, Sister Steph, Isaiah chapter 1, verse 18. 1 verse Verse 18. 1 Yan, verse 18. Pakibasa man, sister. 1 verse 18, kung na natin kakabsat, Come now, imbita da ito eh. Come now and let us reason together. Agpatunot nga duwa. Saith the Lord, though your sins be as scarlet, they shall be white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Amen. So dito yung context, sister, kit talagang dahito yung taon ka talaga makita natin bagbagi na nga haanan nga karapat dapat kit saanin iso na nga awanan itigagar nga umaypay kin Apo. Ngayon kuna na Apo itoy, umay ka kinyak kit makipagpinpin nanunot ka kinyak. Let us reason together, said the Lord. Ken numan pay kun kunain tayo dumang sito kit managbasulen. Managbasol tayo kit saanin hanten nga may ikari. Tapno umay kin Apo. Kuna na Apo Diyos ditoy. Urman pa kasano ti kinamanagbasol mo, kasano iti kinalabagat kinabasol mo, umay kaya na nga paparuwen data ni Apo. So dito iti may saman nga nasayat nga panunutan tayo. Saan tayo unain iti pagaytan ni Apo. Umay taken kwa na, agsipota dito iti pagaytan na. When kakabsat, uray ti panagpanpanunot tayo, panagadadal tayo, kung kasatno tayo agras-rason banag kakabsat kat na-impluensyaan met lang ti basol. Kin adati dakkel nga gap iti panagpanpanunot ti tao, kin panagpanpanunot ti Dios. Ay kakabsat dakkel itihaan nga pinagpadada ay nga kakabsat so karapat dapat lang inya kama kasla dapat lang kakabsat nga i-humble tayo ipakumbaba tayo ti bagi tayo nunya ti kung kuna ti Biblia nga han tayo nga surutan mismo ti opinyon tayo nga kastao uno man pay anya kan na intelektualan ka man nalaing ka man nga kasko na ni Brother Adj agpasakop ka pay lang iti sao ti Dios aya Kahit kuman nga idagdag dito yung nagmayat nga teksto tayo, dito yung Proverbs, kuna na, 1 verse 7. Kuna na, the fear of the Lord is the beginning of Amen. knowledge. Iso, iti panagbutang tayo kin Apo. Iso iti panagrugi, iti amin nga kinalaing, amin nga kinasirip. Iso awan nga iti may ipanakkel tayo. Nung rimapay ko na ito yung dahito iti award ko, hanting may ipanakkel, hanting nga kaya nga lagpasan iti pagaytan na Apo Diyos. Dahil sarita na, kit isulat ta iti agtakder nga ganayon. Thank you, Brother Adj. Aya, so apantay garo din kakabsat iti maikalima nga influential element iti panang interpret tayo ti Bible kin panang influensya ti pamati tayo kat dito kat ti Biblia mismo aya kakabsat nagpintas nga nalpasan tayo iti tradisyon iti tradisyon, iti kapkapadasan, iti kultura, kin panagrason, tatan, apan tayon iti Biblia. Aya. So, kitan tayo, kunang ito lesson, kahit kumalang nga basahin, for Seventh-day Adventists, para kada tayo kakabsat, nga mamatmati iti Second Advent, niya, ti pamati si Seventh-day Adventist, the Bible has a higher authority than human tradition, experience, reason, or culture. Kuna na to'y para kanya tayo, nangat nga to nga amang iti otoridad iti Biblia ngam digay upat nga inadal tayo tatta. Aya, gamin kakabsat, no digitoy nga ad-adal kat kuna na ti Biblia, they will pass. Nya, ngam iti kinapudno ti Dios, kinasanto ti Dios kat agnaed kada tayo. Inya gorti makonam ito nga topic tayo, Brother Adj. Yan, pudno na una Sister Stefania, nga iti Biblia kit isu iti pinakangato nga autoridad. Ang pinakangato iti amin, ngato ngem iti natalakay ti tatay, iti experience, culture, tradition, ken reason tayo. Kahit kuman nga
rugyan nga basahin Sister Steph iti kunan iti John chapter 5 verse 46. John chapter 5 verse 46 and 47. 5:46 and 47. Basa ka kakabsat. For had ye believed Moses, no namati ka kini Moises, ye would have believed in me. No namati ka kin Moses, mamati ka mo't kumakaniyak, kunanatoy. For he wrote me, ngamin in surat dak ni Moses. Dito kakabsat kat ni Jesus text sa otoy niya, Brother Aj. But if ye believe not his writings, ngam nuhaan kamot nga mamatmati dagiti in surusurat ni Moses, how shall ye believe my words? Kasatnum garod nga patsyen dagiti sasaok. Yan. So, dito ilaunay ket may isang nga napigsa. Wino napagpaglan nga panpanagnag. Tapno mamatikin talaga nga patsin tayo iti babagan iti nasanto nga surat. Ken kas iti naripaso tayo idi napalabas nga lawas. Nakita tayo iti kinasagrado na iti Biblia nga daytoy ket talaga nga adati autoridad na. Anya? Ket ditoy mitlang mismo Sister Stephania kuna na itoy nga mamati ka kini Moses. Tanong mamati ka kini Moses, mamati ka met kinyak. Anya? For he wrote of me. Nuduma ada iti reasoning tayo, ada ti kapanunutan tayo nga day surat ni Moses ket saan nga pudpudno. Anya ta nabayag laon na yun siguro. Ada iti lablabes nan, ada ti nabawasan dan, ada ti nasusuktan dan, mabaling panunutan tayo iti kasjay. Ngam dito ket may saman nga panang encourage na apos dati kada tayo. Nga saan tayo kumanga agdadoubt wino pag doduaan iti sarita ni Apo. Ngamen dadya ka panunutan tayo, dadya pinagrason tayo ngayon duma. Isu iti mang bawas dadya autoridad iti nasantan nga surat. Dadya reasoning tayo. Ngem puna na tila unay nga no patsenta iti surat ni Moses umuna nga lima nga libro iti Biblia ket patsenta yumet iti sarita ni Apo Dios. So dadya authority nga inted na kin Moses ket kasimot lang dadya authority nga adda ken kuana iti New Testament. When Brother Aj, nagpintas aya, kinday tuy nga topic ti kakabsat kat ma-relate mismo, nagpintas ti relasyon na iti may kaupat nga influential element nudoy kat dito iti rason. Anya, gamin, kung kuna na ito lesson ti kakabsat, adu dagay ti tattao nga ibagbagada nga adati special nga panagpanpanunot da. Nga gapu ti jay ilaksid dan ti Biblia ay haanan nga kasapulan ta ti spirit ibagad ta kakabsat nga ti Espiritu Santo kat agtabtrabaho ti panunot da nga handan nga kasapulan iti Biblia. Kung kunadan tume adapit ti gayem ko kakabsat nga kunana ninamag ko no pay agbasbasa ti Biblia isuna kunana kanyak apay agbasbasa ti Biblia dagiti propeta idi da Elisha kada no sino man dagiti apay awit da kuma ti Biblia haan adda ti Espiritu Santo iti utek da kung kunanan tahaan ka nun nga kasapulanan tagbasa ti Biblia kakabsat nakabutbuteng nga panagpampanunot di jay gamin in kuan na toy kasakunan na toy kakabsat in replace nan, wano in sukat nan, ti Espiritu Santo, iti Biblia. Haan nga mabalin di jay, ta di Espiritu Santo, kin ti Biblia, kat agtabtrabaho da nga duwa. Duwa kat haan mo nga ma-separate kakabsat. Haan mo nga mabalin nga ilaksid ti Biblia, ta kung kunam nga marikriknak nga dito, iti bagbaga ti Espiritu Santo kanya. Haan nga mabalin nga, mangyari dayta, ta narigat kakabsat, ta mabalin nga, hamu-amu ni diti pay demonyo uno di kaaway ti bang impluwensya di jingarik na kanya manya Brother Aj. Puto dati si Sister Stephania. Daday kung kuno tayo nga inspiration ken illumination kas iti dagdag dati imbagam tatay. Dati illumination, dati inspiration ket kadwa dagiti apostoles wenno dagiti disipulo na Apo Dios kunana nga dagiti holy men of God nangisurat da babaen amin nga insurat da ket inspirasyon ni paltiing na Apo paltiing iti nasantan ng Espiritu kiniti illumination metlang iti panagbasa tayo nga rod iti nasantan nga surat na Apo anya iti nasantan metlang nga Espiritu iti mangipakita parangarang no inya iti pagayatan na isu saan nga agseparate dayjay Biblia nga maipaawat iti nasantan ng Espiritu kada tayo. So, pudno na unay kinasaya at launay nga hantay nga mapagsina daytoy.
iti panagadal ti nasanton nga surat ni Apo. Wen, amen. Ay kakabsat, iso nga panangadal tayo kakabsat. No adaman iti ma-share yu pa, mabaling kayo nga comment, iti video tayo. Aya, ngam iti final thought ko lang kakabsat, sakbay nga final thought ni Brother Aj, kat iti Biblia kakabsat, iti safeguard tayo. Iso iti panangga tayo, kadigiti amin nga nainlubungan nga impluensya. Anya, nga mabaling nga mang korap iti panunot tayo, mabaling nga mang twist iti mind tayo, ayan, adot ta, magamgamit ti kultura, tradisyon, kapadasan tayo, panagpanpanunot tayo, amin, di kita kakabsat, kat magamit, against the Bible, against the truth, kakabsat. Ngam iti challenge ko lang mat, kat haan nga nalaka, haan da ka nga nalaka, nga maala iti, handa ka nga maala iti kabusor. Handa ka nga nalaka nga maala iti kabusor no ammom iti kinapudno kakabsat. Aya, isong ikarkararag ko lang, shock, kini Brother Aj, kanda kayo amin kakabsat, nga ipangruna tayo iti Biblia. Inya, iti na espiritualan nga experience tayo, ken kapadasan tayo. Ayan. So, pudnulo na yan niya, nga iti panaggadal tayo, iti gawat tayo iti nasantan nga surat na Apo Dios ket dakkel iti impluwensya na dayto yung factors. Iso nasaya at latangarod nga kitain tayo no dayto kadi nga babagan iti nasantan nga surat. Agsipot dayto iti pinaka ngato pailaeng awtoridad iti panangawat tayo iti nasantan nga surat na Apo Dios. Intay man sobranan dati key text tayo, memory text tayo, to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Iti amin nga testimonya, iti amin nga linteg, masapol nga rod nga mayan nurot iti amin nga pagaytan na Apo. Iti nasanton nga sarita ni Apo. No, adati testimonya tayo, kin paglintegan tayo, ngam no, hamag nga maibase iti pagaytan ni Apo. Ket awan iti lawag kadakwada. Iso kakabsat, king agayem, si tayo ket agnanaed ditoy nasapnget nga lubong. Ket ado dagiti banbanag, wenno temptasyon ni Satanas nga mabalin tayo nga matinag. Ngem saan tayo met nga ma-overcome dayjay, hantay met kaya nga lagpasan dayjay, na awan met itilawag nga ipakdaar na Apo Dios kada tayo. Adan kada tayo kakabsat itilawag, adan kada tayo kakabsat iti nasanton nga surat nga inted ni Apo kada tayo. Ket awanen nga rod iti rason nga kunan tayo ay narigat met deta nga awaten. Anya no delakit de daytoy ket regalo na Apo Dios tapno maawatan tayo. Ken ayatin tayo nga basaen iti inaldaw-aldaw iti bigat ken rabi. Sakbay iti amin kabsat ket kuman nga basaen iti Deuteronomy chapter 29 verse 29. Maudi. Kunana? The secret things belongs unto the Lord our God, but those things which are revealed belongs unto us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Dahito nga libro kit belongs kada tayo. Dagiti banbanag nga haan nga naiparangarang kina ipakita kada tayo kit belong kinapos agapo kini Apo. Ngarod kakabsat ni Apo Dios kuma iti dayaw iti aming nga panagnatayo. Laglagi pa tayo kakabsat nga iti panangawat tayo iti nasantang nga surat ni Apo. Ket masapol nga nakabase latta iti pagayatan na. Nakabase latta iti nasanton nga surat na. Agsipod ta hantay nga awaten daytoy iti sarili tayo nga kultur, sarili tayo nga tradisyon, sarili tayo nga kapadasan, sarili tayo nga panagpampanunot. Masapol nga sarakan tayo latta iti nasanton nga surat ni Apo. Tapno masarak tayo iti kinapudno ni Apo. When kakabsat, nagpinta saya, kaduaan da kami marudmanen ito no next week. Taadalon tayo iti by scripture alone. May ka 5 lesson uno sola scriptura iti detoy laeng kakabsat ti Biblia lang. So ag-specify tayo ito no next week makita tayo dito nga adal. So nga imbitaran da kayo manan kakabsat nga kaduaan da kami nga mangadal detoy to no next week manen. Kas pangsara nga kanta kakabsat, kantaan tayo ti kunana, Apo kukwanak timikmot dingget.
matik akin kau masideg. Yasideg na ka di Jesus ko, nakatayam a krus mo. Yasideg nak, yasideg na ko apo, agdardara bakrang mo. Yawat ko't biyag ko, agserbi apo, tulong kanyak ited mo. Inanama kadig parayan, pusukin ka agtalen. Yasideg na ka di Jesus ko, nakatayam a krus mo. Yasideg na, yasideg na ko apo, agdardara bakrang mo. Pagragrag sa kakumita trupa, iti trono ti grasya. Agparin tumengag agdawat, tasikati kamangat. Yasideg na ka di Jesus ko, nakatayang a krus mo. Yasideg na, yasideg na ko apo, agdardara bakrang mo. Karate kabsat. Nahindaklan nga Diyos, ang maming adda ka sa dalangit, agyamang kami manin apo, iti nasayaat kina isang sangayan nga oras tapno ingkam adalin iti leksyon ita. Kaya agyamang kami iti imparangarang kinimpalagip mo kada kami, nga awanti nangat ngatong rason, kultura, tradisyon, wino kapadasan, kaysa iti Biblia. Di iti Biblia, isu ti pinaka autoridad tapno isu iti pagipasyan mi iti amin nga panangawat mi iti nasantuan nga surat mo kin iti pagayatan yu. Apo dawaten mi nga sabi ko bindisyon ninyo amin nga kakabsat mi nga bibuyat online iti inyaman nga mapatpadasan da itata inyaman nga suot nga umay mabalin nga umay iti panagbiag da dawaten mi nga sikay iti makiadda kadakwada. Kastamot tin apo kada kami. Tulungan na kami apo nga may sagsagana mi saan laeng iti bagbagi mi no dalakit ti agraman kadagiti amin nga kakabsat mi kakaruba mi iti asidegen ngiyay mo dawati mi nga amin agitoy tinapataganagan na po mesos. Amen. Amen. Okay. Naimbag, naragsak, kenagaset nga aldaw ti Sabado tayo amin, gagayem ken kakabsat. Alag man dayto nga gundaway nga mangkablaaw kada kayo amin nga online viewers, tinaduma-duma nga parte ti lubong. Pagyamanan tayo, tamausar tayo ti media, tapnon mapalagipan tayo, ti aldaw ti Sabado nga iso, aldaw ti panaginana. Kasko na ijay Genesis 2 verses 2 and 3, on the seventh day God ended His work which He had made, and He rested on the seventh day from all His work which He had made. And God blessed the seventh day and sanctified it, because that He had rested from all His work which God created and made. When kakabsat, numan pa'y adda tayo titenga iti atoy nga sakuna, 5,600 ti kaso ti COVID-19 dito'y Pilipinasen. Kat umabot ti 2 milyon ti kaso tinaduma-duma nga parte ti lubong. Numan pa'y kasta, ti panagyan tayo, ti balbalay tayo, kat alaan tayo nga gundaway nga, agsangsang kamaysa, kadwa ti pamilya tayo amang dayaw, ti Diyos ti aldaw a panaginana. Daytoy ti tiyempo nga papigsaan tayo, ti pamati tayo, ta senyales atoy nga dandani nga subutan ti Diyos, ti lubong, iso nga, haan tayo kumanga agbuteng. Ita nga bigat, tinaramat ti Diyos nga mangited ti damdamag ti Biblia, ket ni Pastor Ismael Cabason,
may isa nga manang isursuro iti AUP, Ijay College of Theology. Ngarod kakabsat, the Adventist University of the Philippines, Ilocano Community, kat siraragsak nga mga ited serbisyo para kadagiti agbuybuya kenhaan nga makaapan ti kapilya. Ket siraragsak kami matlang nga mang-awat ti sagtunggal maysa kada kayo amin tatanga bigat. Happy Sabbath! Di serbisyo tayo tatanga aldaw. Intayo garad kantaan ti Himno Pagdaydayaw 106 intun tiempo ti agibos. Ti Ingles, ket when the roll is called up yonder. Intun tiyempo ti agibos ket mangeg trompeta Diyos ket bumtag ti lawag nga ingget laus. Intun amin na isalakan adda matiptipon adda akto medjay ama kiurnong. Intuno ag trompeta da nagnagan mapukawan da siyak tumet inaganan da ijay nagasat na pintas sa daga. Intun mapukawan dagiti nalinteg anatay tapno makiranod dat panagungar. Intun maurnong dagop dagiti na isalakan kayat ko nga adda aktumet ijay. Intuno ag trompeta da nagnagan mapukawan da siyak tumet inaganan da ijay nagasat na pintas sa daga. Ngarod ag serbitay iti apo adi agresat ti ayat na intay iwaragawag tapno intun na gandagiti nasbut maawagan adda tay tuko mamet amin ni jay. Intuno ag trompeta da nagnagan mapukawan da siyak tumet hinaganan da ijay nagasat na pintas adaga. Sumarunong nga kantaan tayo, kayat mo't mabang-aran basol mo. Ti Ingles, would you be free from your burden of sin? Hymn number 173. Kayat mo't mabangaran basol mo, dara ni Jesus, pangugas mo. Kayat mo adakes di abakem, daran at man nakabalin. Nakaskas da ti trabaho, darati kordero man nakabalin ken napiksa dayta na pategadara. Kayat mo asikat dalusan na man nakabalin ti darana. Umay kapaguguran ken kwa na daran at man nakabalin. Nakaskas daw ti trabaho, darati kordero man nakabalin ken napiksa dayta na pategadara.
Kayat mo ti agserbi ti Apo, manakabalin ti darana. Inaldaw nga idaydayaw munto, daranat manakabalin. Nakaskais daw ti trabaho, darati kordero, manakabalin ken napiksa, dayta na pategadara. Santo, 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 Diyos kapigsaan, kan kantaen ken dayawen mitanagan. Santo, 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 ken kaagrupbab kam, agari kainggat panungpalan. Malagayat a Diyos, na marswa, kan apo iti panagbiag mi. Dayawon da ka, ti kinasantom, kan dayawon da ka, gaputa sika, ti agtagikwa kada kami. Sika ti nang ipapaay, dagiti amin nakasapulan mi. Sika nga nangawat kada kami, ti kinaisumi. Agyaman kami, ti panangibaon mo, ti bugbugtong mong anak. Tamanipod ken kuana, napakawan kami kadagiti basbasol mi, naisubli iti kasasaad mi, kada kami kat kamkameng iti pamilyam, wenno membro iti iglesia. Sapay kadi Apo Diyos, tayo iti panagadal mi ti saom mi dayto ng aldaw, mamami dagiti pagayatam. Kung daway mi, amasagid gapo iti panakabalin ti saom, katagbiag kami, amayan natop ken ka tinaldaw. Ato'y dawat may tinagan na po may Jesus. Amen. Agparintumang tayo. Now, dear Lord, as we pray, take our hearts and minds far away from the press of the world all around, to your throne where grace does abound. May our lives be transformed by your love. May our souls be refreshed from above. At this moment, let people everywhere join us now as we come to you in prayer. Managayat a Diyos, dayawin mi tinagan mo. Gundayawin mi nga idaanon, kada kayo ti panagyaman mi. Gapu ti kinaimbag mo. Kidawin mi nga usarim ti adipin mo ani Pastor Ismael Cabason, nga maidanon ti naimbag adamag kadagiti tataom ita. Mapabilig kuma ti pamati mi, agyaman kami ti amin. Inaramid mo, lalo ta sinubot na kami babain, tinapatig adarat ti anak mo agbugbugtong. Dawatin mi amin daytoy, tinagan ni Apo Jesus. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thine ears to us and grant
maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala, isang saglit ika'y buhay tapos wala ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos lamang ang may buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay mong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay mong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Iti daytoy akan ito ayaten nakakabsat ken gagayem pudno nga nagimbaga gundaway nga mangipakato iti panagyaman ken panagdayaw kini Apo Dios. Gapu ta do nga wagas ti panangipakita na ti ayat ken kinaimbag na kadatayo. Idaytoy at tiyempo na isang sangayan manen nga iyawis ko kada kayo nga danggayan tayo manen wenno agtutunos tayo iti maymay sa panggep adumngeg kadagiti naimbag abalbalakad wenno damag manipod iti sao ni Apo Dios. Sapay kumata iti panagdadanggay tayo nga agadal tatta ken dumngeg kadagiti sasauna ket agpapada tayo a mapabileg iti pamati ken uray pa iti panagtalag ken kuana. Idaytoy nga tiyempo kahit kumet nga bigbigen iti regget dagiti kakabsat nga sumar saranay kadagiti adu a pakasapulan dagiti padada a tao nangruna kadagitoy at tiyempo ti panagkasapol. When pudno nga ti espiritu ti langit ket mangrugin wenno kapadasanen dagiti anak ni Apo Dios kadagitoy kamaudyanan ngaldaw.
Ida ito yung agsapa, kaya't ko nga adalin tayo ti naisang sangayan ang napapatag saludsod, salsaludsod, ti may nga tao iti nasanto na surat. The rich young ruler's question. Dagiti na imbag wenno dagiti napapatag saludsod, iti may baro, abaknang alalaki. Idi dahito yung lalaki masidag kini Apo Jesus. Nagsaludsod kadagiti napapatag saludsod kat sinungbatan ni Jesus dagiti amin na salsaludsod na. May isang rabiing iti burid ko kadwak magmagna. Kat nasipnget dahitang rabii kat timangad iti ngato dahito'y burid ko. Kat saan nga nagbayag, nagdamag kanyak, itinaunag saludsod. Kinunana, Papa, apay nga dagiti between awan met ti imada, kat saan damatnak. Nakabitin laang kanya dagiti between, siya sino ti mangigigam kadakwada, apay saan nga matnag dagiti between. Ubing pailaeng kat naunagan da ito'y saludsod nga inted na kanyak. When mabalan nga sungbatan da ita dagiti nalaeng ti siyensya, ngem gapot ta pastor tinumuti biyang ting sungbat ko, saan da amatnag gapot at iima ti Diyos ti mangigigem, kadagito abit between adda sa dilangit. Gapo iti panakabalin ni Apo Diyos, gapo lang agtaltalin na idda iti ngato, saan da amatnag. Maminsan nga naimatangan daytoy nabaknang alalaki, baro nabaknang alalaki ni Jesus nga inya sidagdag iti naganak, dagiti anak da, dagiti ubing. Kat ni Jesus benendisyonan na dagiti nga ubing. Kat daytoy alalaki nagsaludsod kadagitoy asal saludsod. Ang sakbay nga agtuloy tayo kahit kung ay baka kada kayo ti kinapudno, Jesus has the answers for all our questions. Na Jesus, adda iti sungbat na kadagiti salsaludsod tayo. Jesus has the answer for all our questionings. What are the questions raised by the rich young ruler? Anya dagiti salsaludsod nga dinamag daytoy nga nabaknang baro ang agturay. Rich young ruler. Timuna saludsod na ket daytoy, what shall I do to have eternal life? Nagimbaga saludsod aya hayate nagagayem. Anya tibanag nga ramidek. Tapno maaddaanak iti biag nga agdanayon. Nabasaan tayo ti versikulo 16, Ingana 17, kasto iti kunana, and behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do that I may have eternal life? Kat kinunana, masidag ket kinunana, na imbag amanursuro. Anya terebeng kong arabiden, tapno maddaanak iti biag. Kat kuna ken kuana ni Jesus, apay nga yabanak kuna na naimbag. At dalang may sa nga naimbag, ti Diyos. Ngem no kalikagumam ti sumbrek ti biag, salimot-metam, dagiti bilbilin. When, ayatan nakakabsat. Dayta ti sungbat niya po Jesus, no kalikagumam ti sumbrek ti biag, salimot-metam, dagiti bilbilin. Nagimbaga sa ludsod, kasano, niya ti rebeng kong aramiden tapno madaanak ti biag, kagnanayon, sungbat ni Jesus. No kalikagumam, ti maadan ti biag, sumbrek ti biag, masapul atong palem, dagiti bilbilin. Ibaga ka din ni Jesus, nga ti pakay salakanan ti tao,
kat panagtungpal tilinteg, uno dagiti bilbilin. Dahito kaditi kayat nga ipasimudaag ni Apo Jesus. Ti Biblia, isuro na ti may sawagas laang ti panakaisalakan. Naisalakan tayo, gapu iti parabor, gapu iti pamati tayo kini Jesus. Ngam daytoy alalaki, laglagipin tayo, may sa tao kakabsat, may sa tao daytoy nga amamuna ni Jesus. Kagyapo na nginayaban na naimbag amanursuro. Sidadaan kuma nga dumngeg iti sungbat daytoy gaputa amuna launay. Ti inyayab na iti daytoy at tao na Jesus naimbag amanursuro. Anya tirebeng kong aramidan tapno madanak ti biag. Ni Jesus ko na nung kalikagumam ti maadaan ti biag masapol asalimot mutam dagiti bilbilin. Sinalutsod yo ka din iti panunot tayo hayte nakakabsat ken gagayem. No apay ada tayo akamkameng ti iglesia ni Apo Dios wenno ti pamilya ni Apo Dios. Ket masapol asalimot mutan tayo dagiti bilbilin. Apay anapateg kada tayo iti panagtungpal kadagiti bilbilin. Uray pay ti pamati tayo kat nabileg. Uray naisalakan tayon ti parabor. Apay nga datayo kat makiddaw ngagbiag may panggep kadagiti prinsipyo ti langit. Adaman sungbat ni Ellen G. White kasyo ti kunana iti Christ Object Lesson 391. The character of God is expressed in His law. Anya kunana? Ti kababalin ti Diyos ket nay parangarang kadagiti linlenteg na. In order for you to be in harmony with God, the principle of law must be the spring of joy. Christ did not lessen the law. Kunana to'y, in order tapno maitunos ka kunana kini Apo Diyos, ti prinsipyo, dagiti prinsipyo ti linteg na, masapol nga iso kuma, kunana ti gubwayan, iti ragsak, podno nga ni Jesus, intalok na, iti panagtalinaed, iti linteg wano panang tungpal, kadagiti bilbilin. Kabsat ken gayem, ti podno apakakitaan nga datayo ket naisalakan, ti pudno nga kamkameng ti pamilya ni Apo Dios nga imawat kinkwana. Adaan pamati kinkwana, ibunga na daytoy ti maysa a panagbiag, maysa a pananganinaw iti kababalin ti langit. Panagbiag malipod prinsipyo ti langit. The character of God is expressed in the law. In order for you to be in harmony with God, the principle of the law must be the spring of joy. Christ did not lessen the law. Ipatpatag tayo pa nga tatilinteg, noon dagiti bilbilin iti panawin tayo. Daytay ti nasken as saludsod asong batan tayo. May kadwa. Ang napatag as saludsod dahil yung lalaki. What are the questions raised by the rich young ruler? Idi kunana niya po Jesus, masapula sa limot-mutan dagiti bilbilin. Daras nga nagsaludsod dahito yung lalaki, which commandment? Anya abilin. Anya dagiti bilbilin ti masapula tong palat. He said unto him, which? Sinaludsod na ni Jesus, sa dino, wano anya dagiti bilbilin. Ni Jesus imong bat, thou shall no murder, thou shall not murder, thou shall do no murder, thou shall not commit adultery, thou shall not steal, thou shall not bear false witness, honor thy father and thy mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself. Ni Jesus imong bat, idin sinaludsod dahil lalaki, anya
kadagitoy alinteg wenno kadagiti bilbilin. Ni Jesus simong bat kat sinagay sana dagiti bilbilin, di ka mamapatay. Di ka makiabig ti di ka asawa. Di ka agtakaw. Di ka agsaksi ti ulbod. Dayawem ni amam kininam. Ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Apay nga ta, nga ni Jesus, inggunam-gunam na kat sinaggaysa na dagiti bilbilin, iti panagdengeg iti daytoy a lalaki. Iti panagdengeg daytoy a lalaki. Malabit nga ta, daytoy a tao. Kat numampay, tungtong palin na dagiti bilbilin, akas ti panakaamuna, nga madanaon uneg, akayat ni Apo Jesus, matarusan ken maawatan kuma daytoy a lalaki. Kuna ken kuana ni Jesus, di ka mamapatay. Maysa nga panangilawlawag ni Jesus, iti may kadwa nga bilin nga bagana, di ka makiabig ti di ka asawa. Kilalaki kunana, akumita ti maysa babae, nga daan dakes a panggep. Kunana iso ket nakarami din ti panagsalungasing ti linteg wenno panakikamalala. Just looking for a woman with a lustful eye. Iti panangkita iti maysa babae nga daan panagderep. Kunana ket maysa akita daytan ti panakiabig ti di ka asawa. Pinalawan ni Apo Jesus ti kay papanan ti linteg. When litra por litra malabit, iti panagtungpal dayto yung lalaki, iti linteg. Dagiti bilbilin. Ngem ni Jesus, pinalawan na, pinauneg na, ti kayat asauen, dagiti bilbilin. Di kag saksi ti ulbod, di kag takaw, dayawem ni amam kininam. Apay nga ta, nga daytoy abilin, ket imbaga ni Jesus, ken kuana, idag saludsod dayto lalaki, anya, kadagit niya bilbilin. Kuna ni Jesus, dayawem ni amam kaninam. Mangipagpakita lang daytoy nga adda dagiti agtutubo. Nangruna kadagiti at tiyempo nga nakurang ti panagdayaw dakin ni Apo Dios. Nakurang ti panagraemda kadagiti nagannakda. Daytoy kadi abilin ket bilin metlaeng kadagiti agtutubo. Kadagiti at tiyempo. Nga daytoy lalaki nabaknang ngem kuna ni Jesus ken kuana dayawem ni amam kininam. Malabit nabaknangen mabalin nati agdepende wenno independent daytoy nga lalaki. Makainan ti bukod nga agbiag mangipataray ti negosyo na, mangipataray ti biag na. Ket narigat nga dumngeg kadagiti balakan. Dahil panangibaga ni Jesus, ken kuana, panangsungbat ni Jesus, ken kuana, idag saludsod, dahil iti lalaki, anya kadagiti abilbilin. Ni Jesus simong bat, dayawem ni amam, ken ninam. Dapay nga dahito itimbaga ni Jesus, ken kuana. Kat kunana, iti na, thou shalt love thy neighbor as thyself. Anya dagiti abilbilin kunana, ayatem ti pada matao, akas ti panagayat mo, iti bagim. Ay di agsalsaludsod daytoy lalaki, anya kadagiti abilbilin Apo, ni Jesus simong bat, manen ket kinunana ken kuana, ayatem ti pada matao, kas ti panagayat mo, iti bagim. Dahil yung ating alalaki kat amuna, noon niya ti kaya nangasauan iti ayat. Manipod tilinteg ayatem ti Diyos mo, ti amin na pusom, kat ayatem met ti pada matao kas ti panagayat mo ti bagim. Kaya't ni Jesus, nga utuban daytoy alalaki, dagitoy apatigmaan ni Apo Jesus ken kuana. Dahil sungbat na iti saludsod dahito lalaki.
kunana ayatem ti pada matao karubam akas ti panagayat mo iti bagim. Malabit bimaknang daytoy alalaki ngem dinaikan kano dagiti karuban na. Nabaknang ngem saan nga nagbali na bendisyon kadagiti sabsabali. Nabaknang daan turay ubing pailaeng ngem nakurang iti panagayat kadagiti sabsabali. Thou shalt love the Lord. Thou shalt love thy neighbor as to love thyself. Kat idi nga ibagbaga ni Apo Isus kenkwana nga dagitoy dagiti bilbilin kunana. Di ka mamapatay, di ka makiabig, di ka asawa, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod, dayawem ni amam ken ni inam, ayatem ti padam a tao kas ti panagayat mo ti bagim. Di pa'y nagliplipas ni Jesus amang ibinsa-binsa kadagiti bilbilin, nagdamag daytoy alalaki, may katlo a saludsod na. What lack ayet. Anya pa'y tipagkurangak. The young man said unto him, all these things have I kept from my youth up. What lack ayet. Amin dagiti embagam Apo Jesus abilbilin. Amin dagita sinagaysam kunana bilbilin. Kunana daytoy lalaki kin Jesus. Amin dagitoy. Sinalimet-metak tinungpal ko, manipod kinaubing ko, anyapay, tipagkuranga. When, nagtangkanan kit din, nagturadan kit din, dahito lalaki. Kunana, Jesus, natungpal ko amin dahi gitaan, manipod kinaubing ko, anyapay, tipagkuranga. Dahito iti may katlo asaludsod, dahito lalaki. Kat kinuna ni Jesus kenkwana, if thou wilt be perfect, no kayat mo kunana tinaan-anay, maan-anay, go and sell that thou hast. Ingka kunana kat ilakom dagiti amin akukwam. Give to the poor, ited mo kadagiti na panglaw, and thou shalt have treasure in heaven. Kat dadaan to kunana tidakkel adu a kinabaknang ijay langit umaykan kat surutan na. Nagimbag kakabsat ti panangsungbat ni Jesus. Iti na isang sangayan asaludsod da iti lalaki. Anya pa'y Apo, anya pa'y manursuro, anya pa'y naimbaga manursuro ti pagkurangak. Kuna ni Jesus, no kayat mo ti mananay, ingka kat ilakom dagiti amin akukwam. Mangted ka kadagiti na panglaw. Kat maadaan ka ti adu a kinabaknang gilangit umaykan kat surutan na. Amoyo, imbilang ngamin dahil ti lalaki nga ti ragsak na kat adda kadagiti sanikwana. Yaklaunay, yak malipatan dahil istoryada. May sa amangas kasabawan no may sa trabador ni Apo Jesus. Ito na da ito'y nga ilustrasyon kat kinunana da kano may sa inchik. Negosyante. Nabaknang ubing pailaeng da ito'y nga Chinese businessman. Kat da ito'y lalaki numampay nabaknang nabalegi ti panagnegosyo na. Ngem da ito'y alalaki nga inchik na minsan nga aldaw, nga kastalaunay, iti panakariknana, iti panakaybaba, iti riknana. Kasla adda kurang iti panagbiag na. Saan na naragsak, uray pa'y adu, dagiti sanikwana. Idi sa narungkaran, da ito'y pastor, nagsarungkar, kat imawag, kat kinunana, I want somebody to pray for me before I will commit suicide. So nagdardaras da ito'y pastor, idi naala na, wano naawat na dayta nga text, wano ayab dayta anegosyante. Apay, nga uray pa iti baksay ti kinabaknang na, ti kinaado ti sanikwana,
ti balegi ang naragpat na iti biyag kat mapanunot na pailaeng iti ag-suicide. Di sinaludsod, dahito lalaki, dahito ang mga trabahador, kunana, nagadun ti sanikwam, nagpipintas ti luglugan mo, gani aming nga modelo at daditan, nagdakkel ti balay mo, at sarili nga swimming pool, napintas ti garden mo, anapay ti sapulem. Kunana, dahito Chinese, I feel void, I feel empty. There's empty part of my life. Jak naragsak, ada kurang ti panagbiag ko. Kuna di pastor, nila mabalin, kuna na nga sakbay nga suicide ka, no mapanunot mo man suicide. Ada may isa nga ipaaramid ko ken ka. Apay di mo awitan ta iti mo, ken da tayo lugan mo nga pick up, kuna na kat intahan di jay department store, kat mang-withdraw ka, iti gatad, kat gumatang ka, iti grocery. Wano, mangala tayo kadag iti grocery. Iti mall, kat mabalin nga arami din tayo ti panagserbi. Iti lugar ang mapili tayo. Kat napandang nga ro, ti may nga lugar ang napili da, kat dahil di Chinese, kuna kenkwana di pastor, rugyamon kuna na ti mangibunong kadag iti ginatang mo nga grocery. Kadi dirugyan, dadi Chinese ti mangibingay, kadag ito ay bendisyon, nga daken kwa na, narikna na ti ragsak ti panagserbi. Kita na ti isem, dagiti ubing, dagiti naganak, idinawatan da, dagito nga sagsagot, nga inted da kadakwada. Dadi Chinese, nasarakan na ti pudno nga kita ti panagbiag, iti panagserbi kan panangipatag kadagiti sabsabali. When nakita malabit ni Apo Isus, nga dahito yung lalaki, uray na baknang, sana naragsak, sot gapulang ay maikin ni Apo Jesus. Kat kinuna ni Jesus, kenkwana, no kayat mo timan anay. Adagarod palang bigbig met, dahito yung lalaki. Apo, anya pa iti pagkurangak. Naging bagmet garod, dahito siya naludsod na, what do I lack yet? Anya pa'y Apo, ti pagkurangak. Ni Jesus simong bat, no kayat mo ti awan pagkurangan na. No kayat mo tinananay. Ingka ket ilakom dagiti amin na sanikwam. Ibingay mo dagitoy kadagiti marigrigat. Ket addanto dakkel a sanikwam ti langit. Umay ka ket suruten na. Amoyo kuna daytoy alalaki dinangeg na iti versikulo 22, when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had a great possessions. Idinangeg daytoy alalaki dagiti ibagbaga ni Jesus. Pimanaw kunana sila ladingit. Gapu ta iso addaan dagiti adu asanikwa. Wano kitaan tayo, dahito yung lalaki, adda kinabaknang na dito yung lubong. Ngayon kuna kenkwana ni Jesus, uray pa'y no ilakom, kuna na uray pa'y may lakom, kat ibingay mo, dagiti kinabaknang mo, dagiti asarikwam, kadagiti marigrigat, kuna na, addanto dakkel a kinabaknang mo di langit. Suruten nak, may kakat suruten nak. Nakaladladingit, ayatan, nakakabsat ken nga gayem. Nga adda dagi mangipangpangruna dagiti banbanag anay lubungan. Dagiti kinabaknang anay lubungan ngem ti kinabaknang nga adda sa dilangit. Adda dang mangipangpangruna dagiti pagsapulan da. Ngem iti mangipateg iti panagserbi ken ni Apo Dios. Adda dagiti tao nga napatpateg dagiti bisyo da. Ngem iti biag iti langit. Adda dagiti tao nga adu dagiti ornong da ditoy rabaw ti daga ngem basit wenno awan ti ornongen da agpay ti langit. Ni Apo Dios, ni Apo Jesus nakita na ti taray ti biag daytoy alalaki baro abaknang. So gapuna nga kuna ni Jesus, no kayat mo ti mananay.
daytoy timang laplapod, iti daytoy nabaknang ubing alalaki. Timang laplapod ken kuana iti susurot kini Apo Isus, ket dayjay kinabaknang ditoy lubong. Dayjay nalabes a panagayat na kadagiti sanikwa ditoy lubong. Sanadakes ti addaan adu a sanikwa. Sanadakes ti agurnong ti gupgupit ti rabaw ti daga. Ngem tirigat na kakabsat inton dayjay naurnong tayo. Dayjay sanikwa tayo napaadda ditoy alubong. Ket isudan ti manglaped kada tayo iti isusurot tayo kini Apo Isus. Naimbag ti adu sanikwana, adu dagiti kukwana, tapno daytoy ket mausar tayo ti trabaho ni Apo Dios panang saranay kadagiti agkasapulan. Adda ti amok maysa a doktora nga oray pay adu dagiti parikot namet may panggep iti panagbiag ngem pinindisyonan ni Apo Dios sinaduma-duma nga wagas, pinindisyonan ni Apo Dios sinamateryalan, ket ragsak na nga ibingay dayta ti trabaho ni Apo Dios ken agpaay kadagiti agkasapulan. When ammo tayo nga ibingay dagiti bendisyon tayo kadagiti sabsabali. No kayat mo tinaragsak ko na ni Apo Isus, no kayat mo ti maan-anay. Ilakom dagiti asanikwam ket ibingay mo kadagiti marigrigat. At daragsak ti panangiparaman dagiti bendisyon tayo. At daragsak ti panagserbi iti bilin ni Apo Dios kada tayo. Panangaramid iti bilin na. Ket kunana masapol nga ipatpatig mo nga napatpateg ti kinabaknang iti langit. Ngem kadagiti kinabaknang enornong mo ditoy. Ngem adamet dagiti gagayem, adda dagiti kakabsat. Nga masiligda kini Apo Isus kayat dati agdamag no kasano da nga mananay, ngem saan da nga nakasagana, asuruten ti ibilin ni Apo Isus kadakwada. E din imbilin dahito ni Apo Isus kenkwana, sumurot ka, umay ka kat suruten nak, tadakdakkel ti kinabaknang mo di langit. Ngem dinangeg dahito yung lalaki, nagsinnaay, nagladingit unay, gapo, taado dagiti sanikwana. Kabsat, gayem, anya tinapatpateg, ken ka. Ti kadi kinabaknang gilangit ngin sagana ni Apo Dios wenno ti kinabaknang akop kepiko kapam ditoy. Anya tinapatpateg, dagiti banbanag gadda ti rabaw ti daga, wenno itin sagana ni Apo Dios agpaay ken ka. Dagiti nailangitan a kinabaknang. Kunal ti Helen G. White, ti 392-393, Christ Object Lesson, the love of self is a transgression of the law. He, the rich young ruler, professed to have kept the commandment, but he was destitute of the principle which is the very spirit and life of them all. The love of self. Dadya panagayat iti bagi. Dadya panagayat daytoy pagragsakan ti bagi tayo ket maysa panagsalungasing kadagiti bilbilin. Daytoy lalaki anabaknang baro abaknang nga nagkuna Apo nasalimot matak amin dagitoy. Ngem nakurang ti prinsipyo. Nakurang iti panagtakder. Wenno kaaddat espiritu masapol kumapagbiagan dagiti anak ni Apo Dios. Amoyo kalpasan nga sinungbatan ni Apo is dagiti tallo a napateg asal saludsod ni Jesus. Ay ni dagiti baro abaknang ken Jesus. What shall I do to inherit eternal life? Which commandment I need to be kept? Kat idi imbinsa-binsa ni Jesus, anya pa'y ngarod ti pagkurangak. Yung kakatilakom, nagiti sanikwam, ibingay mo kadagiti marigrigat. Katadanto dakkala kinabaknang mo, umay ka, kat surutin na.
Iti nagliday, da iti lalaki kat pimanaw, manipod iti presensya ni Jesus, nagdamag met, dagiti adalan kini Jesus, ti dua anapateg asaludsod. Kat kinunada, asino ngay ngarod, ti sumbrek ti pagarian ti langit. No narigat ti sumbrek ti pagarian ti langit. Nalaklakapay kuna ni Jesus, asumbrek ti may sa kamilyo. Iti abot ti dagom, ngem ti may sa atawa na baknang asumbrek ti pagarian ti langit. Saan na mabalinan ti tao da itoy? Asinulaang nga ti may salakan kuna dagiti adalan. Saan na mabalinan ti tao da itoy kuna ni Jesus ngem ti Diyos awan ti imposible. There is nothing impossible with God. Ureno nabaknang tayo dito'y rabaw ti daga. Mabalin tayo pagserbyan ni Jesus no iso ti unaen tayo kat saan nagbalin nga lapad dagiti kadibaknang ken sanikwa tayo. Nakadwa sa ludsod, dagiti adalan met, kinunada, Apo, da kami nga pimanaw, pinanawan mi, dagiti kakabagyan mi, pinanawan mi, ti balay mi, pinanawan mi, dagiti amin mi, kat sinurot da ka. Anya ngay, tigunggunami. What will be our reward? Kuna ni Jesus kenkwana, kadakwada, ti, gunggunayo inton, ti, anak ti tao, agtugaw to, ti trono na. Ikang kayto matigundaw ay agtugaw kadagiti trono kat aramiden tayo tinaysang sangayan nga palangukom kadagiti 12 tribo dagiti Israel. Kakabsat ken gagayem awawagan na tayo ni Apo Dios. Umay kayo suruten dak. Ipangpangro na yo ti kinabaknang ti langit. Yang kinabaknang dito'y rabaw ti daga. Anya ngay, ti sungbat mo, iti awis na Apo Jesus, kabsat ken gayem. Ti kararag ko da ito ngal daw, na Apo Jesus kuma, ti umuna iti panagbiag tayo. Katiso, ti naisang sangay na surutin tayo, iti amin at simpo, iti panagbiag tayo. Naisa ukon kakabsat. Ti panagsaragarod intayo kantaan. Ti himno pagdaydayaw 150. Itdem kanyak ti Biblia ana santuan. Ti Ingles kat Give Me the Bible. Itdem kanyak ti Biblia ana santuan, bitwen mangsil nagdalan pagnaan, mang paragsak na kapsot na banugan, uray pay ada titingat taaw. Itdem ti Biblia, libro analangitan, tilawag na sinagan at dalan, ayat ken linteg, masarak ken kuana, ikan natay pay ti inanama. Itdem ti Biblia, uray na kapsutak, no basol ken ladingit napnuak, sa wem na pateg pamakawan kanyak, ni mangisala kantoy kararwak. Itdem ti Biblia, libro'y nalangitan, tilawag na silnagan at dalan, ayat ken linteg, masarak ken kuana, ikan natay pay inanam. Itdem ti Biblia, mangisuro kanyak, kadagiti pegad madalanak, dayta silaw manalaknip kanyak, mangipan sa simpa pagtaenga. Itdem ti Biblia, libro'y nalangitan, tilawag na silnagan at dalan,
ayat ken linteg, masarap ken kuana, ikan na taypay ti inanama. Amami nga managay tunay, pudno nga tiagbalin nga dalam, kat may sa panagbiag ang may tunos ken ka. Diyaman kami kadagiti napapatag asungbat mo iti saludsod, dagiti saludsod ti baro abaknang. Gunam-gunam mo ken kuana apo, nga iti isusurot ken ka, kat napadpatag ngam kadagiti amin, at kinabaknang iti lubong a pagbibiyagan mi. Sabay ka di Apo Diyos, tababaan iti nabaknang a parabor mo. Agbiag kami a may tunos kadagiti pagayatam. Ragsaken mi nga tong palen kan salimatmatan dagiti bilbilin mo. Gapo tayo suda ket mangan ninaw, ti pudno akita ti panagbiag ti langit nga taengen sa ganam kada kami. Apo tulungan na kam kadi. Ngay pangpangro nami nga ramidan dagiti pagayatam. Sikat unaan mi kadagiti panagbiag mi. Kat itoy ikamang mi amin ken kaapo, sikat ti agari ken nagturay kada kami. Tapno iti naldaw, masursur mi ti agbiag amayan natop ken ka. Dahito dinawat mi tinagan na po may Jesus. Amen.